Bang. Gua mager gua. Acara anu ya. Kasar ya. Pè buka, Deng. Bisa apa? Apa? Oke. Dâ' emma, Sal, ta' jâgâ. Ta' jâgâ. Lah, ta' ro-karowan, tuh. Biasa, kan, kan. Lah, Deng, cè' rèng. Marèn, Pak, ding masang rè, Pak, pegghâ' jiyâ pon marè pon pangosèng. Kamma. Au, malah ngetel, boy. Abhârengngè lèngsèr. Bâdâ bârung ra. Nang timor. Arè ngonca' sè la dâpa' rèya. Enjâ' rè dâpa' ongghu. Ngakan ke sapa? Enjâ' rè kana. Oh, bhender padâ, Pak. Kan ta' napa, Nom, ta' patè paya nèngghi. Adâ' remma ma' nèng sakonè' deh. Prabot sakè'. Sè tokang anu sakè' kèya. Sakè' kabbhi. Perawatnya KU. Pagghun deh, yo col sajâna sè tèmor. Tidak perlu kata-kata mungkin, pikiran serebut. Ku cadar apa 16, 16 ku cadar. Tunda, ya. Bener. Iyâ, 16 ya dina la molè, Cong, dâ' iyâ. Iyâ. Iyâ, lagi nak beli. Nelpon dia lagi. Bânnya', iyâ, tren kabbhi bâri'. Bân sè molè, sè dâpa' sapa'an, Mas? Sabhârengan kabbhi. Bânnè tim laènna? Di Polda, ya, Bu. Di Polda, ya, Bu, di Sapè coba, sapè coba kol 2 dâpa' kan neng kantor. Sepernamaan nèka ka lapangan rèya, ya. Oh. Dina pas sabbhâr, tren marèn polè. Biasa cobaan. Coba. Dur. Sedep. Lah, kebudi bendit. Pit crew lambat berarti pit crew, rè. Ngono, Bu, bahaya, so. Ronggo, ronggo. Dhuli apa teppa', Watris, ta' tao. Iyâ, ta' tao. Jâgâ lorga. Rek, sandal saya pakai ya? Sih. Buru tokang nyabun sandal lah. Apa èbukka' sono anu kena. Rek, ya. Ya, rambu Jepang ya, mon tadâ'. Pangalan rambu Jepang. Tadâ'. Ngora'na. Ah, untuk sana tuh. Tahu nih. Kerap mubah di. Mau kecot ya? Ta' bâ, dhu padâ. Gitu, gitu. Terus, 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 mangkat sekali, terus. Tong timur. Sang aktor. Sang aktor. Dâ' emma bân kana', ko' entar dâ' issa kana'. Ta' ketemmo. Masa-masa anu, Din. Istirahat. Sang aktor, guys. Dua punggawa sang aktor. Oke, teman-teman. Ini sè dhin sapa, rè? Hah? Oh, Supersonic. Oh, sè anyar, sè anyar. Sè tebobos, ya? Sè tebobos, ya, kena. Tebobos kèng ollè anu, can, ya? Hah? Berarti du kalèn la, rè? Nyamè sè tebobos, rè. Sè tebobos, rè, ya? Mulai tanya. Bu, mana? Malah tuh locol. Oke, guys, terima kasih ya, teman-teman, sudah bergabung. Nih, pucak tibur. Aku balik komen dan subscribe, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.